Hallelujah. Wɔbaatsa wɔ Yesu abɛbuaiaŋ wiemɔi ni ji parables lɛ nɔ kanemɔ ŋmɛnɛ. Ni ŋmɛnɛ hu wɔbaakane kɛjɛ Mateo sanekpakpa. Wɔbaakane ekomɛi yɛ Mateo sanekpakpa yitso ni ji 22, yitso ni ji 24, kɛ yitso ni ji 25. We are still reading about the parables of Jesus Christ, and we are still reading from the Gospel according to Matthew. Today we will look at some parables in Matthew chapter 22, chapter 24, and chapter 25. God bless you as you listen. Mateo sanekpakpa, yitso 22, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 14. Yoo kpeemɔ okplɔ̃ ŋmɛɛ lɛ he abɛ lɛ. Yesu wo enaa nɔ ekɛ amɛ wie ekoŋŋ yɛ abɛbuai amli ekɛɛ, Ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ maŋtsɛ ko ni kpee yoo eha ebinuu. Ni etsu etsuji akɛ amɛyatsɛ mɛi ni akpee lɛ kɛba yookpeemɔ lɛ, shi mɛi lɛ emiii baa. Esaa etsu tsuji krokomɛi ekɛɛ, Nyɛyakɛa mɛi ni akpee lɛ akɛ, Naa, migbe miniyenii lɛ anaa, agbe mitsinai lɛ kɛ mlɛ kooloi lɛ, ni agbe nɔ fɛɛ nɔ naa. Nyɛbaa yookpeemɔ lɛ. Shi amɛ lɛ, amɛbuuu po, ni amɛtee amɛhei srɔtoi. Mɔ kome tee ebɔɔ mli, ni mɔ kroko hu tee eguoyeli. Ni mɛi ni shwɛ lɛ mɔmɔ tsuji lɛ, ni amɛfee amɛ niseniianii, ni amɛgbe amɛ. Shi be ni maŋtsɛ lɛ nu lɛ, emli fu, ni etsu etabilɔi, ni amɛyagbe nɛkɛ gbɔmɔgbelɔi nɛɛ, ni ashã amɛmaŋ lɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ etsuji lɛ akɛ, Ato yookpeemɔ lɛ he nii agbe naa moŋ, shi mɛi ni akpee lɛ amɛsaaa. No hewɔ lɛ, nyɛyaa ŋmaŋmashai lɛ anɔ, ni mɛi abɔ ni nyɛaana lɛ, nyɛkpea amɛ kɛbaa yookpeemɔ lɛ. Ni tsuji lɛ je kpo tee gbɛi lɛ anɔ, ni amɛyabua mɛi fɛɛ ni amɛna lɛ naa, mɛi fɔji kɛ mɛi kpakpai, ni yookpeemɔ he lɛ yi tɔ kɛ mɛi. Shi be ni maŋtsɛ lɛ ba mɛi lɛ akwɛmɔ lɛ, ebana mɔ ko yɛ jɛi ni wooo yookpeemɔ atade. Ni ebi lɛ akɛ, Naanyo, te fee tɛŋŋ ni oba biɛ nɛɛ ni owooo yookpeemɔ atade? Ni etɔ mu. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ etsuji lɛ akɛ, Nyɛfimɔa eniji kɛ enaji, ni nyɛwoa lɛ nyɛtsɛa nyɛfɔa gbɛsɛɛ duŋ lɛ mli. Jɛi yaafo kɛ nyanyɔji ashishikpemɔ aaahi, ejaakɛ atsɛ mɛi pii moŋ, shi mɛi fioo ahala. Hallelujah. Mateo sanekpakpa, yitso 24, kɛjɛ kuku ni ji 45 kɛyashi 51. Tsuji anɔkwafoi. Belɛ namɔ ji tsulɔ anɔkwafo kɛ nilelɔ, mɔ ni enuŋtsɔ lɛ kɛ lɛ eto ewebii lɛ anɔ, koni eha amɛ amɛŋmaa yɛ be ni sa mli lɛ? Ajɔɔ nakai tsulɔ lɛ, mɔ ni be ni enuŋtsɔ lɛ baa lɛ, ni ebaana lɛ ni efee nakai lɛ. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, ekɛ lɛ aaato enii fɛɛ kwa nɔ. Shi kɛji nakai tsulɔ fɔŋ lɛ aaakɛɛ yɛ etsui mli akɛ, Minuŋtsɔ lɛ miitsi ebaa be lɛ eeto, ni eeebɔi enanemɛi tsuji lɛ yi, ni ekɛ daatɔlɔi lɛ aaaye, ni ekɛ amɛ aaanu lɛ, nakai tsulɔ lɛ nuŋtsɔ lɛ aaaba yɛ gbi nɔ ni ekwɛɛɛ lɛ gbɛ, kɛ ŋmɛlɛtswaa nɔ ni eleee, ni eeefo emli enyɔ, ni eeeha lɛ egbɛfaŋnɔ yɛ osatofoi lɛ ateŋ. Jɛi yaafo kɛ nyanyɔji ashishikpemɔ aaahi. Hallelujah. Mateo sanekpakpa, yitso 25, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku lɛ kɛyashi kuku ni ji 13. Oblayei 10 lɛ he abɛ lɛ. No mli lɛ, ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ aaatamɔ oblayei 10 ni hole amɛkanei ni amɛtee amɛkɛ ayɛmforo wu ayakpe. Shi amɛteŋ mɛi enumɔ lɛ kwashiai ji amɛ, ni mɛi enumɔ lɛ nilelɔi ni. Kwashiai lɛ hole amɛkanei lɛ, shi amɛŋɔɔɔ mu amɛhiɛɛɛ amɛdɛŋ. Shi nilelɔi lɛ kɛ mu wo amɛtɔi amli amɛfata amɛkanei lɛ ahe. Ni akɛni ayɛmforo wu lɛ tsɛ hewɔ lɛ, wɔ ye amɛ fɛɛ, ni amɛwɔwɔi. Shi nyɔɔŋ teŋ lɛ, anu bolɔmɔ akɛ, Naa, ayɛmforo wu lɛ miiba ee, nyɛjea kpo, nyɛkɛ lɛ ayakpea. Kɛkɛ ni oblayei lɛ fɛɛ te shi, ni amɛsaa amɛkanei lɛ. Ni kwashiai lɛ kɛɛ nilelɔi lɛ akɛ, Nyɛhaa wɔ nyɛmu lɛ eko, ejaakɛ wɔkanei lɛ miigboi. Shi nilelɔi lɛ here nɔ akɛ, Ekolɛ ebashɛŋ wɔ kɛ nyɛ fɛɛ, shi moŋ nyɛyaa mɛi ni hɔɔ lɛ aŋɔɔ nyɛyahea eko nyɛhaa nyɛhe. Shi beni amɛtee hemɔ lɛ, ayɛmforo wu lɛ ba, ni mɛi ni esaa amɛhe eto lɛ kɛ lɛ tee yookpeemɔ lɛ, ni aŋa shinaa lɛ. No sɛɛ lɛ oblayei krokomɛi lɛ hu ba, ni amɛkɛɛ, Nuŋtsɔ, Nuŋtsɔ, gbelemɔ wɔ. Shi ehere nɔ ekɛɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, mileee nyɛ. No hewɔ lɛ nyɛsaraa, ejaakɛ nyɛleee gbi lɛ loo ŋmɛlɛtswaa lɛ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 14 kɛyashi 30. Tsuji etɛ lɛ he abɛ lɛ. Shi etamɔ nuu ko ni beni ebaadom lɛ, etsɛ etsuji, ni etu nibii ewo amɛdɛŋ, ni eha mɔ kome talentai enumɔ, mɔ kome hu enyɔ, ni mɔ kome hu ekome. Mɔ fɛɛ mɔ lɛ bɔ ni eeenyɛ he nii etsu, ni edom. Ni amrɔ lɛ nɔŋŋ lɛ, mɔ ni na talentai enumɔ lɛ tee, ni eyatsɔmɔ he, ni ena talentai enumɔ ebɔ he. Nakai nɔŋŋ mɔ ni na enyɔ lɛ hu yana enyɔ ebɔ he. Shi mɔ ni na ekome lɛ tee eyatsa shi, ni ekɛ enuŋtsɔ lɛ shika lɛ tee. Shi yɛ mli aahu lɛ, tsuji nɛɛ anuŋtsɔ lɛ ba, ni ekɛ amɛ babu akɔntaa. Ni mɔ ni na talentai enumɔ lɛ ba, ni ekɛ talentai enumɔ kroko hu babɔ he ekɛɛ, Nuŋtsɔ, okɛ talentai enumɔ ha mi. Naa, mina enumɔ hu mifata he. Enuŋtsɔ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Ayekoo, tsulɔ kpakpa kɛ anɔkwafo. Oye anɔkwa yɛ nii fioo he. Mato bo nii pii anɔkwɛlɔ. Botemɔ onuŋtsɔ miishɛɛ lɛ mli. Ni mɔ ni na talentai enyɔ lɛ hu ba ni ebakɛɛ, Nuŋtsɔ, okɛ talentai enyɔ ha mi. Naa, mina talentai enyɔ hu mifata he. Enuŋtsɔ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Ayekoo, tsulɔ kpakpa kɛ anɔkwafo. Oye anɔkwa yɛ nii fioo he, mato bo nii pii anɔkwɛlɔ. Botemɔ onuŋtsɔ miishɛɛ lɛ mli. Shi mɔ ni na talenta kome lɛ hu ba bakɛɛ, Nuŋtsɔ, mile bo akɛ yiwalɔ ji bo. Okpaa nii yɛ he ni oduko nɔ ko yɛ, ni obuaa nii anaa yɛ he ni oshwako nɔ ko yɛ. Ni no ha mishe gbeyei, ni miyafu otalenta lɛ. Naa onii. Shi enuŋtsɔ lɛ here nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Tsulɔ fɔŋ kɛ anihaolɔ. Ni ole akɛ mikpaa nii yɛ he ni miduko nɔ ko yɛ, ni mibuaa nii anaa yɛ he ni mishwako nɔ ko yɛ lɛ, kulɛ ogbɛnaa ji akɛ oŋɔɔ mishika lɛ owoɔ tsakelɔi adɛŋ, ni kɛ miba lɛ, ni mibahe minii kɛ ehe kpa. No hewɔ lɛ, nyɛhea talenta lɛ yɛ edɛŋ, ni nyɛkɛhaa mɔ ni yɔɔ talentai 10 lɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ nɔ ko lɛ, aaaha lɛ, koni ena nii ateke nɔ. Shi mɔ ni bɛ nɔ ko lɛ, aaahe nɔ ni eyɔɔ lɛ tete yɛ edɛŋ. Ni tsulɔ ni he bɛ sɛɛnamɔ ko nɛɛ, nyɛtsia lɛ nyɛwoa gbɛsɛɛ duŋ lɛ mli. Jɛi yaafo kɛ nyanyɔji ashishikpemɔ aaahi. Hallelujah.